Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingga tu tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 28 tarík Marc, 2026, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot hás gorí Mongdu Busdangor mazé kessú Rohingya ókkol asé dé hítararé e Nazi Mog bagiye ehón lis gorá forer, fotó mara forer, saráng gorá forer en hoiyaré lagatar perecán gorát asé. Ar fúañti fúañti fara ókkolor mazé zai zaiyaré fotó yó marer, lis ó gorér. Ar gorédde thaimor mazé zendilla yar age 1992 lóti military council hókumote naseka department diyaré zendilla gorí goijjíl, yá híyattu aró muktalif. Hás gorí ziín lis saráng ókkol gorér héçe ek góror mazé zodi ekzon táikke dé óile híbaré loiyaré fotó marer, zodi fañszon táikke dé óile fañszonóre loiyaré fotó marer. Ar ziín maiyafuain ókkol asé hítararé ódode uidda matá, yar age zendilla military council e goijjíl héndilla. Ar ziín Mog bagiye saráng lis gorér, iínor hákigot ki, iínor fisóttu óibo dé ki, iín atrafor farar maincé hoi no fare. Mogor mojburon ítara zendilla mone hoó héndilla gorér. Goto 27 taríkor lóti Mongdur uttore Mangala ar Mangalar atrafor mazé asé dé kessú fara ókkolot Rohingya ókkol hítarar sáñte gorédde asé. Ar gorédde Mog bagi adde Mog bagir komiti ULA ar kessú endilla military council hókumotor woktor mazé óiccóre muwattóre muwaccíl dé endilla farar kessú zimmadar ókkol iín ó fúañti asé. Ar MDN or report mutabek ziín Mog bagiye ehón lis saráng ókkol gorér, fotó marer, fusár gorédde héttu hotá kessúre lekédde asé ar kessúre no lekér. Ar fúañti ziín Rohingyar bútottu mazahabi manúic ókkol estemal gorér iín ó asé, ar kessú farar sorbora manúic iín ó asé. Ar ziín lis ókkol saráng ókkol gorér iínor fisóttu Rohingya koumolla nuksan óibo né faida óibo, yián ziín asé dé Rohingya ókkol asé hítara sai no farer, mojburor mazé Mog bagiye zendilla gorér héndilla gorí felar, yiánolla bóliyaré ehón elakat farat asé dé manúic ókkol beca beci dhorot perecanot asé bóliyaré Mongdu Daily News or report mutabek zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón Bormar mazé military council hókumote 2025or búthor elekcon gorí baade monmani hókumot ókkol gorá cúru goijjé dé héçe ehón Bormat parliament óti ar zetorilla military council or plan program ókkol asé, iínoré aste aste cúru gorér. Héçe bútore acanokor mazé military council hókumotor speaker hotá hoiya Zaw Min Tun ore nizor hamottú yar age accíl dé zimmadari híanottú félai diyé. Híanor wojá Bormar Mogor midiya ókkolor mazé bout dhílla lekédde asé. Mogor ehón foijjonto kessú midiya report mutabek zana zadde Zaw Min Tun e monmani faisala goré, ar ziyánor zoriya military council hókumotor sordar Min Aung Hlaing ottu fosón no óiye, yar age endilla kessú ham ókkol goijjíl dé asé, ar ehón nuwa tobdili hókumot zendilla military council e goittó sar, yiánor mazé yó minister uzir ókkolore larasara gorédde hoiyóre yó lekédde asé. Ar eddahottú Zaw Min Tun zibá speaker accíl, endilla monmani faisala goróiya no, betor faisala goróiya, kessú percent insáf accíl, yíanolla Min Aung Hlaing ottu ehónor woktor mazé yían fosón no óiyer. Ar hámica minister ókkol ar endilla boro boro general ókkol military department or ar oinno oinno department or tamam kontrol Min Aung Hlaing or átor mazé, hítattu zetúnot zendilla mone hoó zaré diya forer, zaré luwa forer de lo, yián Bormar military council or ham, ziyánor zoriya speaker Zaw Min Tun ore félai diyé hén hoi kessú midiya ókkolor mazé héndilla yó lekédde asé. Ar eddahottú kessú midiya ókkolot Rohingyar nam ó anedde asé. Zaw Min Tun e Rohingyar mutallek betor faisala loibolla endilla saá mogor loi no fare. Ar hodúne hoódde ki Zaw Min Tun e hámica Rohingyalla bóliyaré bura faisala lo, ar Rohingyare óiya no óiya leké hoó, ar Rohingyalla bóliyaré uggúa kottor minister hén hoiyó lekédde asé. Mogor hákikot mamela honikké hoi no fare. Yar baade arekkán zoruri hóbor, aijja hoddin lóti óiye dé Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé uggúa Bangladecór manúic zibar háisiyot ar zibar ham Uhuda hoddúr de yián honó Ruáingaye hoi nofaré. Aijja boóut thaim lotiyaré hodún tokrir ókkol goré, social mediar mazé video ókkol bana, ar kessú endilla Bangladecór YouTube channel ókkolor mazé íbar hotábattára aiyé. Manúic íbar háisiyot ki de, ar manúic íbaye Ruáinga ókkolólla ki gorédde, ki gorí faribóu de, yián honikké hoi nofaré. Ar aijja hoddin lóti óiye de kemor mazé hodún tokrir ókkol goré, tokriror mazé dhaktor Yunuse gelde bosór hoil de, e bosór Romzanor mazé Ruáinga ókkolóre Arkanot nizai dibou hoil, ar Ruáinga ókkolóre Idor nuwas foraibóu buli hoil. Yá hoçé giyé goi jútha wada iín, endilla hodún propaganda hotábattára hoódde asé. Ziínor fisóttu tali marer manúic ókkolé. Ehón zendilla ódode íbaye hoór gorér, héndilla ódode híinoré loiyaré hás gorí Mog bagir midiya ókkolor mazé gotá háilla lóti hóbor híanoré lekédde asé. Foila cúrut Mog bagir midiyar mazé hoódde, íba uggúa endilla manúic zibáre target gorí hoódde Muhajirin Ruáinga kemor mazé manúic íbaye bicí dhoilla propaganda ókkol gorér, ar hás gorí ziín manúic ókkolóre óiya noóiya ham goráibolla ar óiya noóiya mataibólla buliyaré uskaiyaré manúic íbar zoriya endilla kessú enazi Mog bage gali guluc goríyaré hotábattára leikké de asé. Héçe bútore hás gorí Ruáingar freedom fighteror namor yó estemal goijjé, ar namor fúañti manúic íbare Ruáingar freedom fighteror uggúa special manúic en hoiyó lekédde asé. Ar iín beggúlun noóiya ekkán motolob niyalaibólla buliyaré ducmonoré mouka gorí dede. Ar manúic íbar zoriya hákikotot honókkan nuksan baade faida óibo de endilla yó nái. Yar baade yó hodún endilla manúic ókkol asé ziíne 10 minit, 5 minitor tokorir fúnibolla, hétun cánti laibolla buliyaré manúic íbar fisóttu hodún Ruáinga ókkoló asé, ziínor zoriya ducmone hámica mouka fa. Yá yó héndilla hodún hotábattára onora Ruáinga bái boináin beggúlune Mogor midiya Arkan Be Newsot zaiyóre fori faribá, hondilla hondilla hálat ókkol foida goríbolla sár ar ki ki hotá ókkol lekér. Iín beggúlunore yad gorái donor moksod, aijja hoddin lóti óiye de manúic íbaye arekbar ódode héndilla kessú hotábattára hoór goi ziín dhaktor Yunusor uore tuhumot diyaré duniyar mazé Ruáinga koumor háisiyotor bútottu yián ekkán bodda hóraf háisiyot de monzakká hotá hoi féle híanor fisóttu ki óibo noóibo iíno nosá, ar aró zone hoór hoi endilla dolil di misal diyaré hoó. Gelde bosór Romzan Córifot Muhajirin kemor mazé dhaktor Yunuse e bosór Romzanor ruza Arkanot rakí faribóu hoil de hían dhaktor Yunuse híbar hóusla bolon ar híbar niyot bodda ar híbar kucícor zoriya híanoré hoil de. Ar híanoré zodi Ruáinga ókkolé hoiyé de yían nókiya goré, nókiya fare hoiyaré hoóde óile duniyar mazé ehón sirif adá paresén, 1 paresén háisiyot duniyar muntu Ruáinga koumor asé de híano zaibou goi. Kiyólla buzí faribóu de koum íba hondilla third classor, hondilla nakis koum de hían. Hétolla hás gorí honó Ruáinga bái boináin ekkíni goríyaré báfiyo hotá híanor fisóttu hotá hoibar age héndilla hotá tuñí hodúggún hoiyó, tuáñr maincé hodúggún hoiyé, ai tuñí ehón zar fúañti asó, hítara hodún hoór, tuáñr lidar ókkolé hodún hoiyé, iín beggúlun báfiyaré híbaroré tonkid goijjó. Ar héndilla hotá hoón mani gura koumor háisiyot nai de híanoré ekzone keliyar gorí don. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón Bangladecór nuwa govornment BNP hókumotor foreign minister Dhaktor Holilur Rahmane goto 27 tarík, 26 taríkor mazé UN General Secretary Antonio Guterres loiyaré uggúa mulakat óiye, ze mulakator mazé hás gorí Amerika New Yorkor mazé UNor headquarteror mazé éçe Bangladecór nuwa hókumotoré mubarakbad diyé ar nuwa hókumotor activity mehénnot ókkol iínor uore zobordos hotábattára ókkol hoiyé de asé. Fúañti Bangladece ar Bangladecór hókumote ziín Arkanottú mari dóri Bormáttu duñrai diyé de Ruáinga musolman ókkol asé, hítarar furafuri himayotot ar taráre bordac goríyaré fana diyé de ar tarár uore ham gorí zadde yiánoró bála taarif goijjé. Ar hotábattárar mazé aró hás goríyaré e bosór íbar mazé General Secretary Antonio Guterresore dawot diyé de ki Bangladecót ziyarot goríbolla ar hás gorí Ruáingar mamalar uore yó endilla dhákottú hálhaliyot saibólla buliyaré hoiyé de yiáno íbar boyanot hoiyé de yián hóborot leikké de ettú zana giyé. Yar baade baar decór hóbor. Aijja duniyai bórot soledde bodda larái, ek mac mukammol óiye. Goto macor 28 tarikót cúru óiye, aijja 28 tarik. Ek macor lorair mazé lagatar Amerika, Iran, Israilor dormiyanor mazé fottí gónda gónda, fottí din lagatar lorai jari raikké. Héçe bútore ehón foijjonto lorai íba mukammol jari asé, cúru óiye lótiyaré aijja foijjonto. Gelde 24 góndar bútore bout dhilla zaga ókkolor mazé lorai bari tezor sáñte mizail mara óite, zendilla Israilot ar Israile Iranot, Irane Israilot, endilla Middle Eastot bicí zaga ókkolor mazé endilla boro boro ódode mizail mara, bombari gora furafuri jari asé. Ar fúañti ódode endilla Amerikar kissú embassy ókkolor mazé Amerikar fouj ókkol hálak óiye de endilla yó hóbor ókkol international mediat asé de asé. Ar fúañti ehón foijjonto Iranor torfóttu ziyán Hormuz Strait dóriya asé, yíanottú duniyar tijarotor, businessor jaáñs ókkol, kakur but ókkol zaibolla bóliyaré ekkán kakur butottú 2 miliyon dholar loibó de, ar zetará de ítara zai faribó hén hoiyó Iranor torfóttu elan goijjé de asé. Ar edda hottú ehón lorai tíya goráibolla bóliyaré edda hottú Amerikar raza Donald Trumpe kucíc gorér, mogor kúfiyator uore. Ar edda hottú dec duniyaiye, hás gorí Middle East yó kucíc gorédde lorai yattú aró no boçíbolla. Endilla kucícor mazé muúntu uggúa hoikkán decór miliyaré kucíc íba hamot aibó no aibó, mogor mitin íba Pakistanor mazé óibo. Mitin íba Turkiyar mazé goríbar intizam accíl, mogor Pakistanor razaye saádde ki Pakistanot óibolla. Hétolla international boyan mutabek mitin íba ankerib Pakistanor mazé óibo de asé. Yar baade ar edda hottú Amerikar raza Donald Trumpe ítar kissú boro boro maher ókkolore hoiyé de, zibá niki ehón Iran loiyaré ducmoni lorai soler, íbare hámicalla hámicalla hótom goríbolla bóliyaré saár, mogor buijjíl de ki lorai íba bicíttu 4 háfta, 5 háftar bútore hótom ói zaibógoi, endilla buijjíl. Ehón Amerikar honó awame yó no saádde ki lorai íba age zaibolla. Yíanolla Donald Trumpe edda hottú domki diyat asé, ar edda hottú kucícot asé de lorai hótom goríbolla. Ar lorai íbar fúañti hoddúr nuksan óiye, ar lorai íbar zoriya ehón duniyai hon hálotot asé, iín ó beggúlun hoi fare, zendilla Trumpe ar ítar sáñti ókkole. Iín beggúlunore muúntu rakí ar loraire ar dhilla fargarai di nizor jit hásil táke fán goríyaré, héndilla goríyaré fáisala goríbolla saádde. Hétolla din bodin duniyar hálot aró lorair uzu tez ói zargoi hén hoiyó international media report zana giyé. Yar baade ehón foijjonto hás gorí Middle Eastor hálotor uore dec duniya bicí fikirot asé, keéngoríyaré behétor ammotto ói zaibó de yían. Ar fúañti ehón foijjonto aró oinno oinno dec ókkol, ér bútore Yemenor Houthi Houthi aró endilla kissú dec ókkol asé ziín Iranor himayotor mazé duniyar muúntu aiyér. Héndilla ódode ar hodún kúfiyator uore boro boro dec ókkol asé ziín Cina, Rus, hítara yó tarár fáidalla lorai íbar mazé hissá loiyé de asé. Beggúlun zar zar fáidalla tete duñredde asé. Ar duniyai ahér hámaka fáidar torof zaiyaré ekzone arekzonore hár musibotot, kúcit, perecanit mazé sáñt de de. Mogor ehónor lorai íba egóic siddi zomanar bicí boro imtihanor lorai yó. Fúnoiya buzíya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.